Sraith Pictiúr a seacht. An Éireann ag cruthú go hiontach. Tús an téarma nua scoile a bhí ann. Chonaic Seán agus Liam póstair spéisiúil ar chláir na bhógraí. Bhí imráirí nua á lorag ag an Fhoireann amána. Dúirt Liam go labhróidh sé leis an uasal ó sé, bainisteoir Éireann amána choláiste óan. Labhair na buachalaí faoin bhógra. Bhairtigh siad tríal a bhaint as. Labhair siad le bainisteoir na Fhoireann. Dúirt siad leis go bhfaith leo páirt a ghlacha ar an Fhoireann. Dinis an bainisteoir go mbeadh orthu freastal ar shraonáil dhá lá tar éis scoile. Díofraigh Liam de cén tam a bhíonn an traonáil ar siúl. Tar éis scoile an lá dár gún, thosaigh na buachalaí ag traonáil. Cha gach duine éadaí spóirt agus clogad. Dálaim siad scileanna amána. Ba é an tuasal ó sé an traonálaí. Bhalaigh an Éireann le chéile i mí Aibreáin. Labhair an bainisteoir leo. Dúirt sé go raibh bliain iontach ar fad acu. Bhí an obair dénta ag gach éan duine ar an Fhoireann, agus d'éirigh leo áit a fháil sa chraobh. Cruthú póstair ar fud an choláiste faoin gréamh. Agraíodh busanna chun na scoláirí a thuairt chuig an dlithe. Bheadh na busanna ag fágáil na scoile ar a dó lá na craobhe. Iarracht ar ghaltaí na scoile tacú leis an Fhoireann. Dimmer choláiste óan agus choláiste fhorig sa chluiche ceannais. Bhuaí choláiste óan. A dó a thocht i gcuine a dó a sé an scór a bhí ann ag deireadh an chluiche. Bhí sceitimíní ar Éireann agus ar lucht tacaíochta choláiste óan. Bhí brón ar lucht na Fhoireann eile nuair a d'ordaigh captain choláiste óan an Corran. Díol na himróirí ar an scoil. Bhuail siad leis an bríomhide ag doras na scoile. Bhí sé tharbh ag bródúil as éachtaí na Fhoireann. Thug sé mola mór dóibh agus rinne sé comhghairdeas leo. Dúirt sé leo go mbeadh cóisir ina nonáir i gceann cúpla lá. Bhí áthas ar na buachalaí.